Ені қоға қарылып, яғыш чешңәп башлады. Лейлі сашылыр еда білін сашылырны чөшледі. Бейлі пікір етмәндім мен, бұғыл ойды, бұчақты. Бірден ағыр ойы баттым, өлім хақты, сен хақ. Ойы баттым йоқлығымды, үңкісі де яғыр яғыш. Құншолың ағдыны ачар, айнамыда шекер нағыш. Дағ тараптан тайып келін, яшыл шемал, нәзік шемал. Нечік ойы батырсың сен, менің йоқлығымды шоқан. Келді шынды көз өңімі, бір перешан халың сенің. Еділ шын құқыва ялы, сыя ялы салың сенің. Есіретім қары деңізді, ғарқ болып бүйіршім сенің. Мен сіз ғалын бүтін елі, доғызық дей көршім сенің. Дейдім шынды өз өзімі, Ей йоқ затлым пікірін едін, Хей яр шухалы ташлап, Гетіп бормы бұ дүниедің.